Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ райдайӕм уӕдӕ. Цӕгат Ирыстоны федералон фӕндӕгты фӕндзай дыууӕ километрыл сӕвӕрдзысты сӕрмагонд уӕлцъар. Уый фӕндӕгты бахъахъхъӕндзӕн афонӕй раздӕр баихсынӕй. 2010 азы Слари Сил, зӕгъгӕ, технологийӕ спайда кӕндзысты аст фӕндаджы уадздзагыл. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц федералон фӕндӕгты разамынд Кавказӕй. Технологийы сӕйраг нысан фӕндагӕй пайда кӕныны рӕстӕг адӕргъвӕтин кӕнын. Специалисттӕ бакусдзысты Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Гуырдзыстоны арӕны хсӕн, стӕй Кӕрдзынӕй Беслӕныл Дзӕуджыхъӕумӕ уадздзагыл, Транскамы та Ӕрыдон ӕмӕ Буроны хсӕн, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Кӕрдзыны астӕу дыууын иу километры уадздзагыл куыстытӕ фесты уалдзӕджы. Иннӕ объекты ныридӕгӕн цӕуынц цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Федералон фӕндӕгты управленийы шофыртӕм сидынц, цӕмӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цы уадздзагыл цӕуынц, уым уой къӕрцхъусдӕр. Ацы бынаты хӕдтулгӕйы тагъдад хъуамӕ уа фӕндзай километры сахатмӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты хӕс Цӕгат Кавказы энергойы раз 500 милуан сомӕй фӕфылдӕр. Ахӕм егъау нымӕц рабӕрӕг ис июлы райдиан. Афӕдзы рдӕгмӕ йыл бафтыд 47 милуан сомы. Цӕрджыты хӕс у алыхуызон. Цалдӕр минӕй сӕдӕгай мин сомы онг. Энергетиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕрджытӕй хӕс исдзысты закъонмӕ гӕсгӕ. Сӕ хъуыддӕгтӕ сын бадӕтдзысты тӕрхондонмӕ. Уымӕй уӕлдай ма сӕ хицӕн кӕндзысты хызӕгӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ахӕм хуызы фхӕрдӕй спайдагӕнӕн ис электрон тыхӕн дыууӕ мӕйӕ фылдӕр хӕс куы дарай, уӕд. Уымӕй уӕлдай ма тӕрхондонӕй уӕлӕмхасӕн уынаффӕ нӕ хъӕудзӕн, цӕмӕй хӕс чи дары, уый хызӕгӕй фӕиппӕрд кӕнай. Цӕгат Кавказы энергийы разамонӕджы бартӕ хӕстгӕнӕг Быгъуылты Сослан куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕстӕ тыххӕй исыны гъдау сӕхи зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы. Йӕ фиддон ахицӕн кӕнын кӕй фӕнды, фӕлӕ йӕ къух кӕмӕн нӕ амоны, уыцы пайдагӕнджытӕн фадат ис фиддонты реструктуризацийы лӕггӕдтӕй спайда кӕнын. Къостайы хъӕуы цурты чи ацӕуы, уымӕн йӕ цӕст ӕрхӕцы хӕрззылд дыргъдоныл. Сты Тотиты Асланы. Бӕлӕстӕй дыргъдоны бындурӕвӕрӕг йӕ фыд уыдис. Куыд фӕстӕмӕ лӕппуйы зӕрдӕмӕ ацы куыст афтӕ фӕцыд ӕмӕ йыл йӕ зӕрдӕ нал сивта. Базыдта йын йӕ сусӕгдзинӕдтӕ, арӕхстджынӕй сӕ пайда кӕны ӕмӕ йӕ зайӕгойтӕ дӕр фыдӕнхъӕл нӕ фӕкӕнынц. Хӕдзарад бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг дӕр. Дыргътӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Тотиты Аслан кӕд нырма ӕрыгон лӕппу у, уӕддӕр дыргътӕ зайын кӕныны хъуыддагыл иузӕрдион у, арӕхсы йӕм. Ацы дыргъдон йӕ фыд ныссагъта авд азы размӕ. Ис дзы алтъамитӕ, балыхуызтӕ, чъылауи ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цыппар азы дӕргъы йӕ алтъамитӕ раттынц хъӕздыг тыллӕг. Фарон, зӕгъӕм, сӕмбырд кодтой 15 тоннӕмӕ ӕввахс дыууӕ гектарӕй. Ныртӕккӕ йын уыцы куыстмӕ чи кӕны, ахӕм ныхмӕлӕуджытӕ уӕвгӕ дӕр нӕй. Цӕмӕй нӕ фӕлхасгӕнджытӕм фагӕй хӕццӕ кӕной, уый тыххӕй сӕ амалхъом адӕм Цӕгат Ирыстонмӕ ласынц ӕндӕр рӕттӕй. Фӕлӕ уыдон адӕмы зӕрдӕмӕ тынг нӕ цӕуынц бӕлвырд аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Бауырнӕд, Гуырдзыстонӕй мӕнӕйас персик ӕрласынц, мӕ сӕвӕрынц дуканиты мӕ ӕз алырдӕм дӕр нӕ кӕсын. Мӕ уынын нӕ цӕуы, адӕмӕй не лхӕнынц. Уый тыххӕй мӕ уд дымст химикатӕй, уый тыххӕй мӕ уд дымст алы хосӕй. Пырхдӕр ыл уӕдӕ иу 50 хатты точно кӕнынц. Фӕлӕ ӕппӕтӕй фылдӕр сӕ дыргъдоны ис фӕткъуы бӕлӕсты. Сӕ фӕзуат 12 гектары. Алкӕмӕй дӕр дзы сисынц 15 тоннӕмӕ ӕввахс тыллӕг. Сӕ сортытӕ сты алыхуызон. Ӕмӕ кӕд алтъамитӕ чи зайын кӕны, уыдон республикӕйы кадавар сты, уӕд фӕткъуыйы дӕргъдӕттӕ та бирӕтӕм ис. Фӕлӕ нӕхи цӕрджытӕ сӕ тыллӕг ӕфснайыныл куы балӕууынц, уӕд Цӕгат Ирыстонмӕ сӕ ных саразынц ӕндӕр регионты зӕхкусджытӕ дӕр. Афтӕмӕй нӕхиуӕттӕн зын вӕййы сӕ тыллӕгӕн аккаг бынат ссарын. Йӕ уыцы афоны сласынц стыр объемтӕ фӕткъуытӕ Кабардайӕ. Мӕ байдзаг вӕййы рынок. Мӕ фӕткъуыйы куыст зын у, ӕнцон нӕу. Цы рзайын кӕнынц, уый ауӕй кӕнынц ӕрмӕстдӕр нӕ республикӕйы. Иннӕ регионты фаг дӕр сӕм ӕрзайы, фӕлӕ сӕм дыргътӕ уырдӕм аласыны хъарутӕ нӕма ис. Нӕ республикӕ сын сӕ тыллӕджы хӕрзхъӕддзинад чи базыдта, уыдон сыл иузӕрдион вӕййынц уӕдӕй фӕстӕмӕ. Зонынц ӕй, се нӕниздзинадӕн зиан кӕй не рхӕсдзысты, уый. Фарон дӕр ардыгӕй бирӕ фӕткъуытӕ ластон, ӕставд-слауитӕ ластон, мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Афтӕ хорз куыд фыдӕбон кӕной, дарддӕр дӕр ахӕм зындзинӕдты сӕрты куыд хизой, мӕ сӕм ахӕм урожай куыд уа, Хуыцау сын уый зӕгъӕд. Тынг хорз адӕмимӕ дӕр арӕхсынц, тынг хорз дӕттынц адӕмӕн дӕр фадат, ӕртон дӕхи цавӕртӕ хъӕуы, ахӕмтӕ, ӕруидз зӕххы чи уыдон дӕр. Алы фадат дӕр дӕттынц адӕмӕн, мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ноджыдӕр ма сын сгуыхтдзинӕдтӕ Хуыцау раттӕд. Къостайыхъӕуккаг Тотиты Асланӕй хуыздӕр ничи зоны, ацы куыст кӕнын зын кӕй у. Бӕлӕстӕм алы бон дӕр зилын хъӕуы, ӕмӕ сӕм зилы. Раст ын цыма хи бинойнӕгтӕ сты, уыйау сӕм йӕ хъус дары. Сӕ къалиу сӕ искӕмӕн куы рсӕтты, уӕд ын тынг хъыг вӕййы. Фӕллайгӕ дӕр бакӕны. Фӕлӕ зӕххы куыстӕй ис удӕнцойдзинад, ӕмӕ йын уый йӕ тыхыл тых ӕфтауы. Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Сунжӕйы рӕстуд цӕрджыты цалдӕр азы тыхсын кӕны, хӕстӕг сӕм цы ӕнӕзакъон бырондон равзӕрд, уый. Адӕмы хъыгдары йӕ тӕф, кӕйдӕрты цӕст та дзы кӕлмытыл дӕр ӕрхӕцыд. Уӕдӕ фос дӕр цъӕх-цъӕхид сӕрвӕтты бӕсты бырондоны хӕмпӕлтӕ стон-стон кӕнынц. Афтӕмӕй стурвос кӕрдӕджы бӕсты хӕрынц алыгъуызон зианхӕссӕг хауӕццӕгтӕ. Йӕ фӕстиуджытӕ та сыл ӕнӕфӕзынгӕ нӕ фӕвӕййынц. Бырондон уӕлмӕрдтӕм ӕмӕ доны былмӕ ӕввахс кӕй ӕрбынӕттон, уый адӕмы уӕлдай тынг сагъӕсы ӕфтауы. Хъӕуы цӕрджытӕ сӕ алывӕрстӕ цӕуылнӕ фснайынц, уый базонынмӕ Сунжӕмӕ мӕхӕдӕг араст дӕн. Цы федтам, уымӕ бакӕсут. Пластик, хъӕбӕр гӕххӕтт ӕмӕ авг. Сунжӕйы цӕугӕдоны былгӕрӕттӕ быронӕй байдзаг сты. Экологон уавӕр тыхсын кӕны бынӕттон цӕрджыты. Нӕ фӕндаг акодтам доны былтыл ӕмӕ дзы быроны обӕуттӕ куы федтам, уӕд нӕ зӕрдӕ ныррызт. Цардыуаджы ӕрвылбоны хауӕццӕгтӕй уӕлдай ма адӕм ардӕм раластой сарӕзтадон бырӕттӕ. Ӕмӕ кӕд доны был фӕлладуадзӕн бынатыл нымад хъуамӕ уа, уӕд бынӕттон цӕрджытӕн сси бырон ӕмбырдгӕнӕн. Бульдозер баххуырс ӕмӕ цӕмӕй йӕ иууылдӕр ныххафой, уымӕн ницы гӕнӕн и? Гӕнӕн ис, фӕлӕ мӕнӕ хъӕуы хицауадимӕ куы ныхас кодтам, уӕд афтӕ загътой, алцӕмӕн дӕр хъӕуы хца. Алцыдӕр цӕмӕн уымӕн бафидын хъӕуы, уымӕн бафидын хъӕуы, ӕмӕ уый та хъӕуы хъӕуы бюджетӕй, зӕгъгӕ. Мӕ амӕй та ӕхца нӕй, ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй. Еры мӕнӕ бырондоны кой кӕнӕм ӕмӕ нын ардӕм дӕр ракӕсут. Хайразмӕ ам бафснайдтам. Мӕ та мӕнӕ ногӕй раджы бырон чидӕр ныккалдта. Ацы бырон, ну, ӕндӕр хъӕутӕй йӕ не рбаластаиккой. Ӕвӕццӕгӕн, нӕхи хъӕуы цӕрджытӕ уыдысты. Гъер мӕнӕ афтӕ иу ран бафснай, мӕ та иннӕ ран дӕр ӕркалынч ногӕй. Хъӕуыхицаумӕ бадзырдтам, цӕмӕн ахӕм уавӕр сӕвзӕрд, уый базонынмӕ. Фӕлӕ уыцы рӕстӕг ӕндӕр куыстытыл хӕст уыд, нӕ сӕмбӕлдыстӕм. Дзуапдӕттӕджы номыл аныхас кодтам йӕ хӕдивӕг Джусойты Иринӕимӕ. Куыд нын бамбарын кодта, афтӕмӕй зиу аразынмӕ рацӕуынц афӕдз дыууӕ хатты, уалдзӕджы ӕмӕ фӕззӕджы. Бафснайынц, ныссыгъдӕг кӕнынц, быроны мур нал ныууадзынц, фӕлӕ уӕддӕр ӕрдзӕн знаггадгӕнджытӕ къӕрттӕй цъула не ппарынц. Алы уалзӕг дӕр, иу уалзӕг дӕр нӕ уалзӕгӕй райдайӕм, ма фӕззӕгӕн йӕ фӕстаг мӕймӕ кӕнӕм зиутӕ. Ахӕм уавӕр уыд цӕмӕн? Ницы йын ӕмбарын. Бӕргӕ нӕхиуӕттӕ куы нӕ каликкой, уымӕй хуыздӕр же ӕппындӕр ницы уаид. Фӕлӕ ерын куыд уынут, афтӕ бирӕ ӕвзӕр адӕм нӕм и. Ӕвзӕр адӕм та Иринӕ хоны, йӕ райгуырӕн хъӕуӕй бырондон чи аразы, уыдоны. Кӕд Сунжӕ егъау хъӕуы, уӕддӕр дзы йӕ уынгты алы къуыри цӕуы бырӕттӕ ласӕг хӕдтулгӕ. Фӕлӕ хъуыддаг нӕ ивы. Адӕм сӕ бырон куыд калдтой, афтӕ йӕ дарддӕр калынц. Быронласӕн тракторӕн та йӕ куыст дон хиды бынты кӕлӕгау. Гӕнӕн ис ӕмӕ, хъуыддагыл сахадой сӕрмагонд контейнертӕ быронӕн куы сӕвӕрой хъӕуы, уӕд уый. Фӕлӕ сӕ сӕвӕрдзысты ӕви нӕ, уый ацу мӕ базон. Ӕмӕ ма канд ууыл куы цӕуид ныхас. Фӕлӕ адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бырондоны сбирӕ сты кӕлмытӕ дӕр. Ӕмдзӕрӕн дзы сарӕзтой. Куы иу ран сыф-сыф кӕнынц, куы иннӕ ран. Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ кӕд кӕуыл фӕхӕцдзысты, уый бӕрӕг нӕй. Хуыздӕр рӕстӕджытӕм адӕм цы хидыл бауайой, уый нал ис. О, хӕдӕгай, хид. Сунжӕйы цӕрджытӕ уымӕй дӕр хъаст кӕнынц. А дыууӕ боны куы ныккӕла, зӕгъгӕ, ӕнӕбары ленк кӕнынӕй хидыл бауайын адӕммӕ хуыздӕр кӕсы, ӕмӕ йыл бауайынц, ӕрмӕст тӕрсгӕ-ризгӕйӕ, йемӕ куы фӕдӕле уой, ома. Уӕдӕ дзы ӕфсӕддон полигонмӕ цӕуӕг уӕззау техникӕ дӕр дыууӕрдӕм кӕны. Афтӕмӕй хид йӕ удисыныл ныллӕууыд, ныппырх. Бынтондӕр нал бӕззы, бынтондӕр нал бӕззы. Цӕмӕй машинӕ цӕуой тыххӕй. Хой иу хид у, ам нӕм хъӕуы мидӕг росы хид, ин дӕр нӕм хид нӕй кӕлтӕр бохизой ӕви. Бӕргӕ ис йӕм йӕ хъус куы дорид, фӕлӕ хицауад дӕр сӕ хъус ницы дорынч. Куы дориккой хицауад сӕ хъусы, уӕд хуызӕн уырдӕм ӕрхаудайт, уӕртӕ ӕфсовӕрмӕ ӕрхаудайт осы хид. Осы уавӕробунӕй нӕу. Оз, дыууозы, дӕсозы ркодтам нӕ хофтӕ. Раздӕр офтӕ нӕ гыццыл зыхъхъытӕ уыди мӕ ӕви гыццыл битъун куы ркодтаиккой ме йын ахӕм уавӕрмӕ не рхаудайт, фӕлӕ ничи йӕ хъус доры. Хидмӕ базилынӕн чысыл фӕрӕзтӕ нӕ хъӕуы. Районы къӕбицы ӕхцаджындӕр ӕвӕрӕнтӕ куы ныллӕмарай, уӕддӕр дзы уыйас нӕ разындзӕн. Ӕрхъуыды кодтой хид алыгъуызон федералон программӕты фыццаг скӕнын, фӕлӕ дзы ницыма ӕртагъд уыцы хъӕппӕрисӕй дӕр. Афтӕмӕй цӕрынц. Ӕрдӕгкалд хидыл бырон цӕугӕдоны былгӕрӕттӕм ласгӕйӕ, бон, дам, цӕуы, фӕлӕ йӕ фарн пырхытӕ ахизӕнмӕ хӕстӕг нал уӕнды. Брытъиаты Феликс, Каджаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон, Хъӕрӕсе-Черкеси, Мӕхъӕл, Адыгея ӕмӕ Бурятийы республикӕты цӕрджытӕ афойнадыл нӕ фидынц сӕ кредиттӕ. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ дзыллон информацийы фӕрӕзтӕн фехъусын кодта коллекторты националон ассоциаци. Йӕ кусджытӕ сарӕзтой сӕрмагонд иртӕстытӕ. Цы хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты, уыдонмӕ гӕсгӕ ӕппӕты арӕхдӕр банкты раз хӕсджынӕй баззайынц уӕлдӕр амынд республикӕты минӕвӕрттӕ. Сӕ фиддонтимӕ бафӕстиат сты адӕмы авд ӕнӕхъӕнмӕ дыууӕдӕсӕм хай процентӕй 15 ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты онг. Уымӕй уӕлдай, ӕрвылмӕй йӕ хӕс чи нӕ фиды, уыцы номхыгъдмӕ бахаудысты Дагестан, Тыва ӕмӕ Республикӕ Алтай. Уыимӕ Хъӕрӕсе-Черкеси, Тыва ӕмӕ Алтай рейтинджы амынд сты, кредит фидынӕн мызд фаг кӕм исынц, ахӕм регионтыл. Уӕрӕсейы зынгӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн фиддонты терминалты нымӕц. Интернеты фӕрцы чи кусы, уыцы кассӕты сӕ куыст рацаразын бахъӕудзӕн хаццоны исыны федералон службӕйы тыххӕй. Хъуыддагыл ма ахадын нымайӕн нымайӕн кассӕтӕм ног домӕнтӕ ахӕсгӕ кӕй не сты, уый. Иуӕй-иу аппараттӕ та уӕвгӕ дӕр дзуапп нӕ дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Хъалонтӕ исыны федералон службӕйӕ фиддонтӕ ӕмбӕхст кӕй сты, уый дӕр хорз уагӕвӕрд нӕу. Федералон службӕйы хъоды бакӕндзысты Киви, Телепей, Кассервис ӕмӕ фиддонты системӕ Апельсиныл. Ивддзинӕдтӕ банкъардзысты амалхъом адӕм, стӕй дӕрддзӕф хъӕуты чи цӕры, уыцы адӕм. Зӕгъӕм, коммуналон лӕггӕдтӕ ӕмӕ кредиттӕ фидын, уыимӕ чырӕ телефонты ӕхца ӕвӕрыны фадат терминалы фӕрцы адӕмӕн гӕнӕн ис ӕмӕ нал уыдзӕн. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ бирӕ терминалтӕн сӕ куысты хъомыс уыйас нал у, ома се фтиӕгтӕй сӕ хӕрдзтӕ нал ӕхгӕнынц. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Сочийы Хостайаг районы ирвӕзынгӕнджытӕ баххуыс кодтой цӕгатирыстойнаг чызгӕн. Уый хидӕй ныххауд Бзуг, зӕгъгӕ, цӕугӕдонмӕ. Фыдбылыз ӕрцыд Раздольнӕйы хъӕуы. Чызг талынджы нӕ федта хид саст кӕй уыд, уый ӕмӕ дзы ныххауд. Ирвӕзынгӕнджытӕ альпинистон гӕрзтӕй пайдагӕнгӕйӕ чызджы цӕугӕдонӕй сластой. Ныртӕккӕ ис рынчындоны. Уый тыххӕй хъусын кӕны Хуссары регионалон агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды пресс-службӕ. Цӕгат Ирыстоны демография зӕгъгӕ проекты фӕлгӕты дӕрддзӕф хъӕутӕн радих кодтой аст хӕдтулгӕйы. Сӕ сӕйраг нысан хъӕуты карджын адӕмӕн дзӕбӕхгӕнӕн донмӕ ацӕуынмӕ ӕххуыс кӕнын. Уый тыххӕй дзыллон информацион службӕтӕн фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрадӕй. Хӕдтулгӕтыл бахардз кодтой 15 милуан сомы. Тагъд рӕстӕджы снысан кӕндзысты мобилон къордтӕ. Уыдон ацӕргӕ адӕмы хӕццӕ кӕндзысты хъӕугӕ дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕм. Алагиры районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сарӕзтой профилактикон ныхас. Районы фӕндаггон змӕлды архайджытӕн ӕмбарын кодтой, цӕмӕй цӕстфӕлдахджыты гӕды митӕ иртасой. Фистӕгӕй цӕуджытӕн ӕмӕ шофыртӕн инспектортӕ радзырдтой, цавӕр хиндзинӕдтӕй фӕпайда кӕнынц фыдгӕнджытӕ, уый. Цӕстфӕлдахджытӕ арӕх исты ӕфсонӕй ӕрцагурынц банчы картӕйы номыртӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр. Дыууын ӕвдӕм июлы Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ радон хатт рацӕудзысты ӕфснайӕн зиумӕ. Уый тыххӕй хъусынгӕнинаг фӕзынд республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады сайты. Фӕткмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районы цӕрджытӕ рацӕудзысты уынгтӕ, парктӕ, фӕзтӕ ӕмӕ хӕдзӕртты кӕртытӕ ӕфснайынмӕ. Мадзалы ма архайдзысты паддзахадон ӕмӕ муниципалон куыстуӕтты минӕвӕрттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, республикӕйы ахӕм зиутӕм сидын райдыдтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй аразынц ӕй алы мӕйы фӕстаг сабаты, апрелӕй фыццаг уазӕлтты онг. Звезда бокса, зӕгъгӕ, премийӕ схорзӕхджын кодтой Гасситы Мураты. Кубӕйаг боксер Юниер Дартикосимӕ кӕй хӕцыд, уый тыххӕй. Ӕппӕтадӕмон боксы боны фӕлгӕты йӕ кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой Мӕскуыйы. Уый тыххӕй хъусын кӕны агентад ТАСС. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ивгъуыд аз февралы Гасситы Мурат тохы рӕстӕг Юниер Дартикосы нокауты арвыста. Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕппӕтадӕмон турниры рамбылдта 11 майданы. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады пресс-службӕ. Афтӕ сыгъзӕрин майданты аккаг систы Тускъаты Азӕмӕт, Мӕхъиты Зауыр, Нартыхъты Радик, Къоситы Знауыр ӕмӕ Голлоты Виталий. Ӕвзист майдантӕ рамбылдтой Бӕттиаты Артур, Цӕболты Хетик, Тӕпсиаты Тамерлан, Чертхъоты Гурам, Хынцӕгты Сослан. Бронзӕйы хӕрзиуӕгӕй схорзӕхджын кодтой Хуыбаты Арсенийы. Ӕмӕ ма рекламӕ цалынмӕ нӕ райдыдта, уӕдмӕ иу цыбыр хъусынгӕнинаг. Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ фыццаг бакасты сфидар кодтой аэропортты дымынӕн сӕрмагонд бынӕттӕ раздахыны хъӕппӕрис. Фӕлӕ тамако дымӕн уатӕй чи пайда кӕна, уыдоны хъӕудзӕн сӕ дзыпмӕ нывналын. Известия-йӕн уый тыххӕй фехъусын кодта Думӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны комитеты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Федор Тумусов. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕвзӕр ахуырӕй йӕ мондаг суадзын кӕй фӕнда, уыдон фиддзысты фӕндзайӕ 100 сомы онг. Сӕрмагонд бынӕттӕ та хъӕудзӕн хицӕн нормативон барадон акттӕм кӕсгӕйӕ аразын. Чи нӕ дымы, уыдоны хъуамӕ фӕздӕг ма хъыгдара. Аэропорттӕ сӕхи хардзӕй хъуамӕ балхӕной ӕмӕ сӕвӕрой вентиляцион системӕ. О зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2013 азы тамако дымыны ныхмӕ тох кӕныны закъон Уӕрӕсейы йӕ тыхы кӕй бацыд, уымӕ гӕсгӕ тамако пъӕртт кӕнӕн нӕй ӕхсӕнадон бынӕтты, скъолаты, рынчындӕтты, дуканиты, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ стадионты цур. 2014 азы ма уыцы хыгъдмӕ бахаудысты фысымуӕттӕ, кафетӕ, ресторантӕ, вокзалтӕ, поездтӕ ӕмӕ аэропорттӕ. Национ телеуынынады эфир ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Дыууын фарӕстӕм июлӕй дыууын фыццӕгӕм августмӕ паддзахадон ӕмӕ муниципалон кусджытӕн Дзӕуджыхъӕуы сараздзысты дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ. Ӕфтаудзысты сӕ сӕрмагонд программӕйыл. Ахуыртӕ цӕудзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Уыцы хъӕппӕрис цӕуы паддзахадон программӕ «Ирон адӕмы националон ӕмӕ культурон райрӕзты фӕлгӕты». Бакуыста йыл адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдты министрад. Программӕйӕн йӕ сӕйраг хӕс цы у ӕмӕ йын цавӕр ахадындзинад ис, уый тыххӕй бӕлвырддӕр базонынмӕ нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдты министры хӕдивӕг Бӕгъиаты Аланы. Де зӕр хорз, Алан. Дзӕбӕх мӕнут. Алан, цӕмӕдӕр бахуыдтам, уый тыххӕй дӕр аныхас кӕндзыстӕм ӕнӕмӕнг, фӕлӕ уал ныртӕккӕ нӕ программӕйы уырыссаг ӕвзагыл цы хай уыдис, уым дӕр загътай, байхъуыстам дӕм. Уӕ министрад Дзӕуджыхъӕуы епархи ӕмӕ интернет-комментаторты хсӕн быцӕуы тыххӕй цы хъуыды кӕны, уый тыххӕй загътай. Исты ма дӕ бон у бафтауын уымӕ? Ӕнӕмӕнг. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ алы ран дӕр хъуыстгонд у дунейы мидӕг дӕр, Уӕрӕсейы мидӕг дӕр ӕмӕ Ирыстоны цы адӕмыхӕттытӕ цӕры, Ирыстоны цы уырныг адӕм цӕры, уыдон кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ цӕрынц ӕнӕмӕнг ӕмӕ цы хорздзинад хъуамӕ дарддӕр дӕр цӕуа, куыд цӕуа, афтӕ. Йыл кусы нӕ министрад. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цы фыстӕг чи ныффыста, уыдон, уыдонӕн дӕр сӕ зӕрдӕ риссы цыдӕр фарстаты фӕдыл. Ӕмӕ ӕввахс рӕстӕг мах дӕр бамбырд кӕндзыстӕм адӕмы, фыццаджыдӕр бӕрнон кусджытӕ, стӕй уӕд ӕхсӕнадон кусджытӕ, наукон кусджытӕ. Ӕмӕ иуылдӕр баддзыстӕм, ма ахъуыды кӕндзыстӕм, кӕд миййаг, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ис ахӕм фарстатӕ, кӕцытӕм цӕстдард нӕ цӕуы, фаг. И вот сӕм хъуамӕ ӕркӕсӕм ӕмӕ сӕм нӕ цӕст ӕрдарӕм. Мӕ бон ма цы зӕгъын у, уыцы фарстатыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бирӕ, бирӕ азтӕ цӕуы. Ӕмӕ ӕвиппайды лыггонд не рцӕудзысты. Уыдоныл кусын хъӕуы. Ӕмӕ йыл архайӕм. Бузныг, бузныг, бамбӕрстон Далан. Аныхас кӕнӕм уӕдӕ цӕй тыххӕй дӕм фӕдзырдтам, йӕ уый тыххӕй. Ахуыртӕ, сӕрмагонд ахуыртӕ цӕй тыххӕй арӕзт сты, цавӕр у сӕ хъомыс? Феликс, мӕнӕ цы программӕйы кой скодтай, уыцы программӕ дыууӕ азы размӕ ист ӕрцыди нӕ сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы фӕндмӕ гӕсгӕ ӕмӕ дзы бирӕ алыхуызон хабӕрттӕй, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, цы фарста дӕр у тынг вазыгджын. Хъуамӕ нӕ паддзахадон кусджытӕ, нӕ адӕм сӕ бон уа иронау фыстӕг ныффыссын, науӕд иронау бакӕсын, иронау дыууӕ ныхасы зӕгъын. Ӕмӕ науӕд дзыллон информацион фӕрӕзтӕн дзуапп раттын иронау? Ӕнӕмӕнг, о, хъӕуы. Ӕмӕ цы фарстатыл куы нӕ бакусӕм, уӕд уый раст нӕ уыдзӕн. Уый фӕдыл сӕ ӕрбамбырд кодтам нӕ ирон филологийы факультет, нӕ паддзахадон университеты мидӕг ӕмӕ цы ахуыргӕнджытӕ дзы уыдон сын мӕй дӕргъы кӕсдзысты цыдӕр. А, ома программӕ ӕххӕст цӕуы ирон филологийы ахуыргӕнджыты фӕрцы. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Мӕ бон сын зӕгъын у стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ бакуыстой уыцы программӕйыл дӕр, стӕй уыцы фарстайыл дӕр, вазыгджын фарстайыл. Ӕвӕццӕгӕн, фаг хорз нӕ зонынц муниципалон ӕмӕ паддзахадон кусӕндӕтты мадӕлон ӕвзаг. Нӕ кусджытӕ растын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонынц, бирӕтӕ зонынц, сыгъдӕг, сыгъдӕг ныхас кӕнынц, фыссын ӕмӕ кӕсын дӕр сӕ бон у, фӕлӕ, зӕгъӕм, хуымӕтӕг ирон ӕвзаг нӕ, мӕнӕ хӕдзары мидӕг кӕуыл ныхас кӕнынц, стӕй уӕд мӕнӕ хъӕуы мидӕг, сыхы мидӕг, уый иу у. Абон та мӕнӕ уырыссагау кӕй хонынц деловой язык деловой. Литературон нӕу? Ӕви деловой? Тынг зын ӕвзаг у. Нырыккон ныхӕстӕ дзы тынг бирӕ и, ног ныхӕстӕ. Ӕмӕ уыцы ныхӕстӕ куы нӕ зона кусӕг, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый раст нӕ уыдзӕн. Ӕмӕ уый уӕлдай нӕу ирон уа ӕви уырыссаг уа, йӕхӕдӕг уыцы кусӕг, бӕрнон кусӕг ӕви... Куыннӕ ма, уыцы кусӕг ирон ӕвзаг куы нӕ мбара, Ныры онг ӕй кӕд нӕ ахуыр кодта, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мах ницӕуыл сахуыр кӕндзыстӕм. Фыццаджыдӕр хонӕм уыцы кусджыты, кӕцытӕ ӕмбарынц, кӕцытӕ дзурынц иронау, ӕмӕ сын, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕй кой кӕнын деловой ӕвзаг, хъуамӕ сын бацамонӕм. Хорз, Алан. Иу хатт дын курсытӕ цал адӕймаджы райсдзӕни уыцы курсытӕ? Иу хатт ын. Стӕй чи, чи ахуыр кӕны, цавӕр дӕсныйӕдтӕ? Уый дӕр радзурдзынӕн. Ацы хатт уал дӕс ӕмӕ дыууиссӕдз адӕймаджы. Ӕмӕ уыдон сты паддзахадон оргӕнты кусджытӕ, районты, хъӕуты кусджытӕ, администрациты кусджытӕ, ӕмӕ уал уыдонӕн. Стӕй уӕд дарддӕр куыд, куыд цӕуа хъуыддаг, уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ма ӕндӕр рӕттӕй дӕр хондзыстӕм адӕммӕ. Дӕхӕдӕг, Алан, цавӕр аргъ скӕнис муниципалон ӕмӕ паддзахадон кусӕндӕтты чи кусы, уыцы адӕмӕн? Мӕнӕ ирон ӕвзаг фаг хорз зонынц ӕви нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ фаг хорз нӕ зонынц, фӕлӕ уӕддӕр та иуӕй-иу адӕймаг царды мидӕг йе мбӕлттимӕ, йе мгӕрттимӕ ныхас кӕнгӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн, ма арӕхсы иронау. Фӕлӕ фылдӕр Зӕгъӕм, мӕнӕ абоны хуызӕн телевидениемӕ куы рбацӕуай ӕмӕ ӕргом ныхас куы райдайай, ӕргом эфиры, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зын вӕййы. Мӕн ӕмӕ дзы зын ныхӕстӕ бирӕ и. Иуыл архайӕм, цӕмӕй адӕм сахуыр уой уыцы ныхӕстӕ, нырыккон ныхӕстӕм. Кӕцытӕ нӕ фыдӕлтӕм нӕ уыди уыцы ныхӕстӕ, абон та сты. Хуымӕтӕджы дӕлӕ нӕ бафарстон, уымӕн ӕмӕ Битарты Вячеслав дӕр йӕхӕдӕг домы, сиды бӕрнон кусджытӕм, цӕмӕй ирон ӕвзагыл дзурой. Мӕнӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕй зонын, мӕнӕ ме мкусджытӕ дӕр куы фӕныхас кӕнӕм бӕрнон кусджытимӕ, уӕд арӕх сӕ бон нӕ вӕййы хӕрзхъӕд ирон ӕвзагыл зӕгъын. Ӕнӕмӕнг. Раст дӕн ӕви? Раст дӕ, раст дӕ. Цы хуызы, стӕй цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ ӕвзарут, курсытӕм чи цӕудзӕн, уыдоны? Ну, фыццаджыдӕр, куыд ӕй загътон, иронау чи мбары, чи дзуры, чи кӕсы, уыдоны фыццаг. Стӕй ма уӕд йӕ куысты мидӕг фылдӕр чи архайы, зӕгъӕм, фыстӕджытӕ фыссын, науӕд, зӕгъӕм, журналистимӕ ныхас кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, уыдон фылдӕр хъӕуынц. Мӕ рӕстӕгӕй та цас ацӕудзысты, цас? Иу мӕйы бӕрц. Ӕвӕццӕгӕн ма ацы мӕйы кӕрон райдайдзысты ӕмӕ августы кӕронмӕ ахӕццӕ. Мӕ дзы бӕлвырддӕр афтӕ куы зӕгъӕм, цӕуыл дзы ахуыр кӕндзысты? Уымӕй уӕлдай ма ирон ӕвзаг, ома цавӕр предметтӕ, предметӕй зӕгъон? Ӕви? О, ӕмбарын ӕй. Куыд уый зоныс, нӕ ирон филологийы ахуыргӕнджытӕ сты, ну, хъуыстгонд адӕм сты. Уыцы программӕ куыд сараздзысты сӕхимӕ гӕсгӕ, нӕ? Мах, куыд министрад, домӕм ӕрмӕстдӕр, цӕмӕй куы фӕуой курсытӕ, уӕд уыцы адӕм кӕй сахуыр кодтой, уыдон хъуамӕ, уыдонӕн хъуамӕ сӕ бон уа фыссын иронау, нырыккон ирон ӕвзагӕй ӕмӕ ныхас кӕнын. Битарты Вячеслав уыцы хъӕппӕрис рахаста дыууӕ азы размӕ, фарон та фыццаг хатт сарӕзтой уыцы курсытӕ. Сӕ хатдзӕгтӕй разыйӕ баззадтӕ, фӕцыдысты дӕ зӕрдӕмӕ? Фарон декабры мӕйы ӕрӕмбырд кодтам адӕм, уӕд къаддӕр адӕм уыдысты 20 адӕймаджы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ дӕргъ дӕр къаддӕр уыди ацы азӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дӕр кастыстӕм нӕ адӕммӕ, нӕ кусджытӕм, ӕмӕ дзы цы рӕдыдтытӕ уыди программӕйы мидӕг, уыдонӕй дӕр спайда кодтам ацы хатт. Ацы хатт хъуамӕ хуыздӕр рауайа. Чи фӕвӕййы ахуыртӕ, уыдонӕн исты ӕвдисӕндартӕ раттынц, мыййаг? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Раттӕм сын ахӕм гӕххӕтт, кӕцыйы фыст вӕййы, ма ацы адӕймаг у цӕттӕ ёс ӕмӕ ёс куыстмӕ. Мыййаг нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр уый цымыдисаг уыдзӕни, мӕнӕ ахуыр кӕнынмӕ чи цӕуы, уыдон барвӕндонӕй бацӕуынц ӕви, ӕви сын уыцы гӕнӕн нӕй? Ну, фылдӕр барвӕндонӕй, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хъуыддаг дӕр ма дзы ис, сӕ фылдӕр кӕмӕ фӕсидӕм, чи ӕрбацӕуы, уыдонӕн сӕ фылдӕр фӕдзурынц, мах сыгъдӕг ӕмбарӕм, сыгъдӕг дзурӕм иронау, мах ӕмбарӕм алцыдӕр, фӕлӕ куы рбадынц ӕмӕ сын фарстатӕ куы фӕдӕттынц сӕ ахуыргӕнджытӕ, уӕд ӕй сӕхӕдӕг дӕр бамбарынц, иронау дӕсны не сты, уый. Фидӕны ма уыдзӕни, куыд дӕм кӕсы? Ӕнӕмӕнг, алы аз дӕр. Ӕмӕ сӕ пайда, ӕвӕццӕгӕн, ахадгӕ уыдзӕни. О. Уыцы программӕмӕ куы ркӕсӕм, ӕнӕ цы программӕйы кой кӕнӕм, уыдон тынг бирӕ хъуыддӕгтӕ ис уыцы хъуыддаджы фӕдыл. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕнӕ паддзахадон кусджытимӕ бакусын дӕр уый ахӕм хицӕн хъуыддаг у, кӕцы, кӕцы йӕ пайда хъуамӕ рхӕсса. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд абон райстам писмо нӕ туркаг ӕфсымӕртӕй, хотӕй, нӕ туркаг ирон адӕм фыссынц нӕм, хонӕм уӕ Стамбулмӕ, араздзыстӕм фестиваль, ирон культурӕйы фестиваль ӕмӕ нӕм ӕрбацӕут, зӕгъгӕ. Кӕд ӕмӕ нӕм фыссынц иронау, уӕд сӕм хъуамӕ ӕндӕр ӕвзагӕй мах дӕр дзуапп ма раттӕм. Хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ уӕхӕдӕг дӕр ӕмбарут, тынг хъӕуы. Стыр бузныг, Алан, ныртӕккӕ уыцы темӕйы тыххӕй дӕр нӕм ис ӕрмӕг, мӕ йӕ бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыд абон, мӕ фӕрстӕн бӕлвырд дзуаппытӕ кӕй радтай, йӕ уый тыххӕй. Ӕз та ма нӕ телевизормӕ кӕсдзӕн иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуат уыдис Цӕгат Ирыстоны адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдты министры хӕдивӕг Бӕгъиаты Алан. Ныхас кодтам ирон адӕмы националон ӕмӕ культурон райрӕзты программӕйы фӕлгӕты арӕзт сӕрмагонд ахуырты тыххӕй. Мах та дарддӕр цӕуӕм. Хуссар Ирыстоны дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕ сбӕрӕг кодтой сӕ профессионалон бон. Нысангонд ӕрцыд 1996 азы 29 июлы. Бӕрӕгбоныл ӕрвылаз хабархӕссӕг фӕрӕзты дӕснытӕ сӕмбӕлынц сӕ куысты уӕлхъус. Хуымӕтӕджы йӕ нӕ равзӕрстой ацы бон. 29 июлы 1906 азы мыхуыры рацыд фыццаг ирон газет. Фыстой дзы мадӕлон ӕвзагыл. Уал азы рацыд, фӕлӕ абон дӕр мыхуыры фӕллойгӕнджытӕ сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайынц ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Афтӕ телеуынынад ӕмӕ радиойы кусджытӕ дӕр архайынц, цӕмӕй сӕ алы программӕ дӕр адӕмӕн уа ӕхсызгон. Нӕ равдысты дарддӕры ӕрмӕг Хуссар Ирыстонӕй. Фӕткмӕ гӕсгӕ та дзы спайда кодтам бынӕттон телерадиокомпани Иры ист кадртӕй. Сӕ бӕрӕгбоны дӕр ӕнӕ куыстӕй уӕвӕн кӕмӕн нӕй, уыдон, дзыллон информацийы фӕрӕзты фӕллойгӕнджытӕ. Сӕ хӕстӕ баззадысты ӕнӕивгӕйӕ, адӕммӕ хабӕрттӕ раст ӕмӕ афоныл хӕццӕ кӕнын. Хуссар Иры ӕнтыстджынӕй кусынц дзыллон информацийы фӕрӕзты ӕппӕт хуызтӕ дӕр – радио, телеуынынад, периодикон мыхуыр ӕмӕ интернет. Нӕуӕдзӕм азты республикӕйы ныхмӕ расидтысты ӕцӕг информацион хӕст. Хъуыдис ын аккаг дзуапп раттын. Уыцы хӕс ӕрӕнцад республикӕйы журналисттыл. Ӕххӕстӕй кодтой, сӕ цардӕн тӕссаг куы уыдис, суанг ахӕм рӕстӕджыты дӕр. Уыцы хъазуатон адӕмы нӕмттӕ ныр дӕр бӕрӕг дарынц Хуссар Ирыстоны хабархӕсджыты азфысты. Газет «Хурзӕрин» у республикӕйы мыхуыры рагондӕр ӕвдисӕн. Йӕ ном ын цалдӕр хатты аивтой, фӕлӕ уыцы иуӕй баззадысты йӕ хъӕздыг сфӕлдыстадон традицитӕ. Кӕддӕриддӕр дзы куыстой, республикӕйы ном кӕй руаджы айхъуыст, ахӕм адӕм. Мыхуыр та кодта, ӕхсӕнады ӕхсызгонӕй кӕй агуырдтой, уыцы цаутӕ. Ахӕм куыст кодта ӕмӕ кӕны газет «Южная Осетия» дӕр. Дуг куыд ивы, афтӕ газет йӕ куыст рацаразы. Кусын дзы райдыдтой ӕвзонг журналисттӕ. Канд сӕ хистӕрты фӕлтӕрддзинадыл нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ма суанг сӕхӕдӕг хъӕппӕрисджын разынынц. Ницы зӕгъдзынӕ ӕвзӕрӕй газет «Республикӕ»-йӕ дӕр. Зынгӕ къахдзӕфтӕ кӕны йӕ кусджыты къорд размӕ, архайынц тӕккӕ ногдӕр домӕнтӕй пайда кӕныныл, ӕмӕ сын ӕнтысы. Зӕрдиагӕй арфӕ кӕнын, нӕ бӕстӕйы чидӕр хабархӕссӕг фӕрӕзты кусы, уыдонӕн. Бирӕ не стӕм, фӕлӕ раст иу къухӕнгуылдзтау кӕрӕдзиуыл ӕнувыдӕй цӕрӕм. Не хсӕн тох нӕ, фӕлӕ ӕмгуыстдзинад ис, ӕмӕ уый фӕзминаг хъуыддагыл нымайӕм. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй зӕрдӕриссӕн цауты тыххӕй мауал фыссӕм. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ нӕ уацхъуыдтӕ адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕй кӕндзысты. Нӕуӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны фӕзынд информацион агентад РЕС. Ахъаззаг рауад уымӕн дӕр йӕ куыст информацион хӕсты ныхмӕ лӕугӕйӕ. Ӕзфӕраздӕроны домӕнтӕ ацы ран ӕмбары алы кусӕг дӕр. Арӕх дисы бафтауынц сӕ тагъд фӕллойӕ, афтӕ ӕвӕстиатӕй сӕ интернет-сыфыл фӕзынынц тӕккӕ ногдӕр цауты тыххӕй хабӕрттӕ. Поздравляю всех наших коллег. Мӕ зӕрдиагдӕр арфӕтӕ абон мӕ фарсмӕ чи кусы, уыдонӕн. Хуссар Ирыстоны дзыллон информацийы фӕрӕзты кусджытӕн ацы бӕрӕгбон у, иу сӕ чи кӕны, ахӕм. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕхсызгондзинӕдтӕ, ӕхсӕнады сын сӕ куыстӕн аргъ куыд кӕной, уыцы хорзӕх. Мах адӕмы тыххӕй кусӕм ӕмӕ сын хъуамӕ сӕ зӕрдӕтӕм фӕндаг агурын нӕ бон уа. Телеуынынады ахадындзинады тыххӕй ногӕй ницуал зӕгъдзыстӕм. Йӕ куыст адӕмы хсӕн афтӕ ахсджиаг у, ӕмӕ йын абарӕн ницӕимӕ ис. Бирӕ сты, адӕм уынгӕ кӕй нӕ кӕнынц, уыдон дӕр. Фӕлӕ сӕ фӕллойы ахадындзинад егъау у. Оператортӕ, режиссертӕ, монтажгӕнджытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕрвылбон сын сӕ куысты хатдзӕгтӕ уынынц мингай адӕм. Телеуынынады бӕстыхайы кусы Хуссар Иры радио дӕр. Ӕрвылбоны хабӕрттӕ, сӕ уазджыты цымыдисагдӕр раныхӕстӕ, музыкӕ ӕмӕ ӕндӕр хорзӕхтӕ рӕдауӕй лӕвар кӕнынц, чи сӕм хъусы, уыдонӕн. Всех своих коллег. Цыдӕриддӕр нӕ республикӕйы дзыллон информацийы фӕрӕзты кусӕг ис, уыдон ацы бон сӕхицӕн нымайынц бӕрӕгбоныл. Ӕрвитынц сын мӕ зӕрдиагдӕр арфӕтӕ. Ӕнӕниз ӕмӕ амондджын уӕнт. Стыр сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ сӕ къухы бафтӕнт. Кӕддӕриддӕр сӕ цӕстыты цӕхӕр сӕ куыстӕй куыд ӕрттива, уый сын зӕгъы мӕ зӕрдӕ. Адӕм сӕ ӕхсызгонӕй агурӕнт. Цӕгат Ирыстоны дзыллон информацийы фӕрӕзты номӕй мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ хуссайраг ӕмкусджытӕн. Сӕ фӕллойӕ сӕ зӕрдӕ куыд райа, уыцы тых сӕм кӕддӕриддӕр уӕд. Хъулаты Юрий, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Иугӕр Фӕскавказы ӕфцӕджы фале фестӕм, уӕд нӕ балц дарддӕр акӕнӕм. Туркмӕ баздӕхӕм. Цӕмӕн, зӕгъгӕ, исчи куы бафӕрса, уӕд ын дзуапп ссардзыстӕм. Дыууын цыппӕрӕм августы Турчы цӕрӕг ирон адӕмы хъӕппӕрисӕй Стамбулы сараздзысты ирон культурӕйы фестиваль. Цӕгат Ирыстонӕй йӕм архайынмӕ хъуамӕ абалц кӕной нӕ зындгонддӕр артисттӕ ӕмӕ сфӕлдыстады кусджытӕ. Фыдыуӕзӕгӕй историон цауты аххосагӕй дард чи фӕхауд, уыдонӕн фӕхай кӕндзысты сӕ курдиатӕй. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, ахӕм фестиваль Турчы цӕрӕг ирон адӕм фыццаг хатт нӕ аразынц. Фарон ын ӕвдисӕн уыдис не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Рауад тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Кӕрӕдзи арӕх кӕй нӕ уынӕм, уый иу адӕмы дыууӕ хайы фембӕлд кодта уӕлдай ахсджиагдӕр. Бынӕттон ирон адӕмы ӕхсӕнады сӕрдар Хъуысаты Садриддин нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ахӕм фестивальмӕ зӕрдиагӕй фӕцӕттӕ кӕнынц. Ныр дӕр уыдзӕн афтӕ. Турк ӕмӕ Уӕрӕсейы хӕстархайӕг хъӕбатыр инӕлар Есиаты Аслӕмырзӕ райгуырд Хохы Карцайы хъӕуы. Нӕ бӕстӕйы ном чи скадджын кодта, уыдоны хсӕн Аслӕмырзӕйы ном ӕнустӕм баззад. Хӕст куы райдыдта, уӕд ӕрӕмбырд кодта бархионтӕ ӕмӕ семӕ бӕхтыл араст Балкантӕм. Ирон дивизионы командыгӕнӕгӕй хӕсты кӕронмӕ йӕхи хъӕбатырӕй равдыста. Йӕ дивизионимӕ туркаг цагъайраджы ӕцӕгӕй согъд кодта Болгарийы бирӕ горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕ. Хъӕбатырӕй йӕхи кӕй равдыста, уымӕ гӕсгӕ йын саккаг кодтой бирӕ кадджын хӕрзиуджытӕ. Карцайы цӕрджытӕ ма абон дӕр сӕрбӕрзонд сты се мзӕххонӕй. Уыди тынг кадджын лӕг. Ӕмӕ йӕ бинонтӕ дӕр, йӕхӕдӕг дӕр уыдысты ӕгъдауджын, пъланджын адӕм. Хъӕуы цӕрджытӕ йӕ иууылдӕр зонынц, уымӕй ӕгъдауджындӕр ам лӕг нӕ уыди. Йӕ ном нӕ сӕфы. Ацы хъӕуы Есиаты кӕрӕй-кӕронмӕ дӕр уыдысты Есиаты хъӕу. Хӕсты фӕстӕ Аслӕмырзӕ райдыдта зӕххы куыст кӕнын. Йӕхи фӕрӕзтӕй хъӕуы сарӕзта куырой. Геологон басгӕрстытӕ дӕр арӕзта. Йӕ дыууӕ фырты йӕхи хуызӕн ацыдысты ӕфсӕддон фӕндагыл. Нӕуӕдзаздзыдӕй Аслӕмырзӕ 1926 азы йӕ цардӕй ахицӕн йӕ райгуырӕн хъӕуы. Абон дӕр ма йӕ хӕдзар хъӕуы ис. Цалдӕр кинонывы дӕр дзы систой. Йӕ цоты цот фӕнд кӕнынц хӕдзарӕй музей саразын. Хъуамӕ йӕ алчидӕр зона, Есиаты Аслӕмырзӕ цавӕр лӕг уыдис, уый. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн ӕрдзон аивдзинады тыххӕй дыууын цыппӕрӕм июлы сӕ профессионалон бон бӕрӕг кӕнынц флористтӕ. Ацы куыст кӕд фыццаг бакастӕй ӕнцон зыны, уӕддӕр дзы фылдӕр зӕрдӕйы хъарм бавӕрын хъӕуы. Дидинджытӕ рӕсугъд быйын, уый фылдӕр сфӕлдыстадон дӕсныйадмӕ хауы. Фӕлӕ дзы къаддӕр зонындзинӕдтӕ нӕ хъӕуы. Хъуамӕ зайӕгойтӕ ӕмӕ дидинджытимӕ зонай раст архайын. Бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ дзы ис. Уӕдӕ дидинджыты ӕмбырд хъуамӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, ахӕм быд дидинджытӕ фыццаг аразын райдыдтой незамантӕй фӕстӕмӕ Египеты. Нырыккон хуызы та флористты бон бӕрӕг кӕнынц 2009 азӕй нырмӕ. Ныртӕккӕ сын сӕ куыстӕн кӕнынц стыр аргъ, уымӕн ӕмӕ бӕрӕгбон ӕнӕ дидинджытӕй нӕ фидауы. Уыд ахӕм хабӕртты фӕстӕ хъусингӕнинаг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕниз ӕмӕ амондджын ут.